Solly Makamo, Bodi Jiwane, Dileti Ichiniase. Na mi xeweta vanhu hinkwenu n'wina mi nga ni langutisa hi nkarhi lowuwani. Xo sungula ni ta rhandza ku ti tivisa. Mina hi mina Bilakulu Charles, lava va ni tivaka ku betera va ku Vilavila. Se sweswiwani loko mi ni vonisa leswiwani ni lava ku ta zamanyana ku ri ni kombisanyana makulele ya mina ka vanhu lava va nga ni tiviku, va kota ku ni twisisa ku ri ni kulise ku yini. Ni munhu loyi a ku kuleni ka mina ku sukusela le ndzhaku leyi ni kuli ku hlupheka swinene, laha na loko na ha sungula xikolo le ndzhaku leyi ni boheke ku ri ni gabuleriwa mabutsu hi mukhalabye lama a va ma kumi loko va huma peceni entirhweni wa vona. Hi mona lama ni nga nghena xikolo hi wona ku sukusela ku fikela kwala ni nga gina kona, hikwalaho ka ku twisisa ku ri xiyimo a xi nga pfumeli ku ri ni nga ya ni ya nghena ka phephe or ka jete ni xava tintangu tintshwa. Se a ni boheka ku ri ni tirhisa wona mabutsu lamaya. Ni tsundzuka le ndzhaku leyi ni munhu loyi ni nga koka malembenyana mo tala ni kha ni tirhisa xitheve ku ri hava na mbedwa kusuhani. Ene vanhu vo tala loko ni swi vutisa leswi va nga vona nga ku ha nkarhi wun'wanyani ha hi sweswi ka yena, kasi ni vula ntiyiso. Ni koke malembe mo tala ngopfu ni kha ni tirhisa xitheve, ni nga ku ni ze ni fika ka 18 years ni nga ri na mbedwa. Mbedwa wa mina wo sungula ni nga ku sorry ka loyi kumbe a nga ta twa nga ku wa yena mbedwa wa kona lowu ni nga ta wu vula, hi ku mbedwa wa mina wo sungula a ni ma swi tiva ku khale vhele loko vanhu va feliwa a va na xitayele lexiya xo humesa mbedwa wa mufi va wu veka masin'wini, va ku va rindzela ku sungula ku dzikanyana laha mutini ku hluvuriwa va ta kota ku wu tlherisela ndlwini. Ma yi vona mbedwa ya xikhale musi a ku nga ri yona leya masiku lawa yo mi ta kuma mbedwa wa kona u fa wa xavela nhloko tlhelo, u xavela lexi xa base ya kona, like u yi xavela tlhelo na yona, like a swi ta swi khoma nini ku ri simbi liya yo yi ta na nhloko ya yona. Mbedwa leya xikhale ni sure ku vanhu lava va yi twisisaka va swi twisisa leswi ni swi vulaka. Se ni fike ni kuma xibedwa lexiya, ni rhambi muyisa un'wanyana wa chomi ya mina, ni n'wi byela ku ri a hi fambi ni voni mbedwa wun'wanyana wu nga vekiwa handle, hi wu landzi hi vo ma 12 na vusiku. Hi fika hi kuma ku a ku yo huyi laha mutini, hi wu tlakula. Loko hi wu tlakula hi kha hi tlhelela kaya, eish, ni kuma ku hey hi hlangana na group yin'wanyana yi huma makaritini mani, ende phela wu nga tumbeteki xikhombo phela mbedwa wu kulini, ende a hi rhwalisanile hi vambirhi. Ni swi twisisa ku eish a ku na pulani ku u nga wu tumbeta mbedwa, hi boheka ku wu siya kwala ndleleni hi tsutsuma swinene, ende a hi ri kusuhani na masirha. Loko vanhu lava va humelela a hi ta hi hala masirheni lava tivaka masirha ma le Dakar. Ni kuma ku hi fanele hi wu siya kwala ndleleni hi tsutsuma hi ya tumbela ndzhaku ka masirha. Vanhu lavaya va ni tsakisi ngopfu, lava fika la kusuhani na mbedwa luwa a va ri sure ku xipuku, va tsutsuma ngopfu va ni tsakisa hikuva a ni boheka ku tlhe hi tlhela hi ha wu rhwala hi hatla ha wu fikisa laha hi yaka kona. And then loko se hi wu rhwala hi fambisa sweswo, ni kuma ku loko ni fika le kaya ni ha na xipoci xo tlhandleka laha henhla ka simbi liya, ni yo teka simbi ri yoxe, xipoci a va nga xi humesanga. So ni fika laha ni kuma ku eish plani yini, loko ni lavalava laha ni kuma ku a ku na timesenyana tin'wanyana ti ri kona kwala kaya, ni kuma ku se ni ti planela ni ti petsapetsa ti ringanana na rusimbanyana mazivozo bya tisingili bya xikhale, like ni kuma ku ni ti petsapetsa ti ringana kwala ti boha hi tintambu. Loko ni ti ndlalelini, loko u nga swi tiva u ta ku xipoci xin'wana xa kahle ngopfu, a ti planiweni leswi a xiswona. Hi wona ni nga phusha hi wona nkarhi wo leha, ni ku ri a na ha tsundzuki malembe, mara ni phusha hi wona nkarhi wo leha. Laha ni nga tlhe mi kuma ku kusuka kwalaho loko ni kha ni yisa mahlweni ni kha ni na timhaka ta tidyondzo, loko hi kha hi suka a Dakar hi Minenge hi kha hi ya loko hi ta pasa ka grade 10 hi ya ka grade 11, loko hi kha kusuka a Dakar hi kha ku yiwa ka Mudavula a ku fambiwa hi Minenge, mi kuma ku butsu leriya still ra ha ri kona, ra ha kondzelela, ra ha phusha, hi mhaka ku a ku nga ri na yin'wanyana mali yo xava tintangu. And then even ni hamba ni kha ni phusha hi butsu leriya, ni phusha hi butsu leriya, mi kuma ku ey swi fika laha malume wa mina van'wana va ri phorisa, va ni tsemekela ku hlana, va teka buruku yin'wanyana ya xiphorisa va ni nyika ya swikerepe swin'wana swo lehisa swin'wanyana. Vona va ku hayi tiko ra mina u ta hamba u hungasa hi yona loko u tshamile kwala kaya. Oh kati ya va ni nyiki uniform. Mina ni vhele loko ni yi vonisa leswa buruku liya ni vona nga ku a yi yelana na liya grey, like a yi nga tikombi ngopfu ku a yi grey ni ku ya xiphorisa u ta yi vona loko u tshinelela u vona swikirepe swa kona ku leyi musa hi yona ya uniform. Se right, ni phuxisa sweswo ni hamba kha ni koka lava va swi tsundzukaku loko kha hi ta hi milenge kha a ni rhandza ngopfu ku va byela ni ku a mara va vona loko ku ri vusiwana a byi nge tshamisi leswi masiku hinkwawo. Ni ende like hi nkarhi wa kona a va hleka nga ku vongo tlhe va wa va vumbuluka hi tidangara leti va timbaleni, hi mhaka ku a va hlamala ku mara munhu walowa ngo vusiwana byi ta hela siku rin'wanyani a mbali leswiwani, ende a swi endla ku i ti-jokes kasi a ku nga ri ti-jokes, a ku ri ha nchumu. Se swi endla ku munhu a duma, vanhu va tsaka swinene le ndzhaku leyi va ku hayi u na ti-jokes tin'wana na mambalelo ma kona loko a ya exikolweni, kasi hayi a hi ti-jokes ni a ku ri timhaka ta ku xiyimo a xi nga pfumeli ku ri munhu a xava uniform yi helelini, a ku ri a boheka ku tirhisa mabutsu na buruku yaliya ya maphorisa. Like ni push hi so hi ndlela yaleyo ku fikela loko ni ta khomana na Soni Makamu. Like kahle kahle ku susela ndzhaku leyi ni nga ku munhu loyi a hi tivana ngopfu a ku ri Thavanyedza. Thavanyedza hi yena loyi a ku ri munhu loyi a hi tivana swinene ku susela ndzhaku, ende a hi ri vanhu lava va ku a hi rhandza ngopfu ku ti rhambisa tiphatini hambi hi nga vitaniwangi. Mi kuma ku nkarhi wun'wanyani ngopfungopfu ka phatinyana liya ya ku mi kuma ku ha swi tiva ku swi nge endleki va nga endli plate loko yi chaya, nkarhi wun'wani hambi ku va rice hambi ku va yini, xikulu hi kha hi ti promota ku ri va swi tiva vanhu ku vanhu lava i vanhu vo endla swilo swa so. A hi ya a phatini hi fika hi ti tsarisa ka program, nkoka hi nga ri kona ko ngheniseriwa hi xitsalo kunene laha ku kombisa ku ha ku fiki vanhu van'wanyani va misawu, ivi hi nghena kha hi endlisa sweswo ka endlisa sweswo. Loko se hi ta va hi fike hala hlalukweni, mi kuma ku ha se Thavanyetsa hi yena laha a nga fika se a ni koneketa ngopfu na Soni Makamu. Mi kuma ku se hi va na connection yikulu liya ya ku mi kuma ku hi mhaka ku mi vhele se like leswi swo acta se a swi ri kona nyana miehleketweni ya mina, a ni kota ku loko ni tshamile ni swi hleketa ku rin'wana ra masiku loko munhu o gina a phuxisa leswiwani, nkarhi wun'wana a nga gina a humelela. And then loko hi fika leni a ni kuma ku he vo boti Soni Makamu ha hi yona leyi na yona a yi ri ka swona ngopfu swi sweswo ku hindza leswi mhani swi hleketisa xiswona. Mi kuma ku loko se ni fika kwele ha ya kota ku hi plana comedy hi tisekele nyana ya ha sungula ka vo standard 6 ku ya fika ka vo grade 12 le henhla leyi hi ka nghena hi class, ni ma vona hlalukweni a ku ri na titlasi ta 4 4, ku ri 4 ta vo grade 7 4, grade 8, sweswo taniya. Mi kuma ku hi kha hi nghena hi tlilasi yin'we yin'we, loko hi kuma ku ri na thicara hi ti hindzisa ngopfu kumbe ho ya kun'wanyana laha hi kuma ku nga ri na thicara yi nghena ku actiwa njhe ku fikela xikolo xa xi huma, va hi chucha va swi vona ku okay like mi kuma ku loko se xi huma xikolo loko va hi chucha, mi kuma ku munhu na ku u suki dakara hi milenge, mi kuma ku ha na swi twa ku ntirho lowukulu lowu nga endliwa ka siku ra namuntlha ku ri ku acta ntsena. Like ni nge vuli loko a ku ni khominyana swin'wana ka accounting or ka business economics, no, a ku va ku ri ku acta ku ri ni swi twisa ku ha ku ri ku actiwe ngopfu dyambu ra namuntlha, a ku huwangi ni se swi fambisa sweswo. Mi kuma ku swi fika la hi nga pulana timhaka ta group yin'wanyani leyi yi nga thyiwa vito ra New Style, a yi endleriwe Dakari. Loko hi sungula club liya ya New Style, kahlekahle loko mi lava ku twa swo tala mo yingisela episode leyi landzelaka. Dileti ichini yase.